Honda ADV 160 Matte Brown. Sudah menggunakan lampu LED terbaik sehingga memungkinkan untuk berkendara pada malam hari. Sudah menggunakan auto shift lock pada tutup tangki bensin. Kita memberikan bonus seperti kaca spion, dudukan plat nomor, kunci-kunci darurat, kunci cakram, helm. ADV memiliki bagasi yang luas, sehingga memungkinkan untuk menaruh helm dan barang lainnya. Sudah menggunakan display speedometer digital dan menggunakan kilas. Warna yang sangat elegan pada ADV menambah kesan elegan. Dan Honda ADV sudah menggunakan suspensi pelakang terbaik. Jaya Perkasa Abadi, your trusted dealer motor partner.